Культура наци проекчӗпе килӗшӳллӗн кинозалсене ҫӗнетме май пур. Унта 500 пин ҫынран ытла мар пурӑнакан ял-хула хутшӑнма пултарать. Конкурс ҫӗнтерӳҫисем тавӑрса памалла мар субсидие тивӗҫеҫҫӗ. «Культура» наци проекчӗ Чӑваш Енри культура учрежденийӗсене хальхи йышши техникӑпа тивӗҫтерме пулӑшать. Юлашки ҫулсенче тӗрлӗ район-хулара кинозалсем уҫӑлни вырӑнта пурӑнакансене тӗп хулана каймасӑрах тӗрлӗ жанрлӑ киносем курма май парать. Хальхи йышши кинозалсем тата та нумайланма пултараҫҫӗ. Культура ҫурчӗсен конкурса хутшӑнса субсиди укҫипе цифрӑллӑ тата сасӑллӑ оборудовани, киноэкран, 3D мелӗпе кӑтартакан тытӑм, программӑпа аппаратура хатӗрӗсем туянма май пур. Патшалӑхран укҫа илес конкурса хутшӑнакансен уйрӑм йӗркесене пӑхӑнмалла. Кинозалти экран ҫинче тухакан фильмсен пысӑк пайӗ хамӑр ҫӗршывра ӳкернисем пулмалла. Заявкӑсене ака уйӑхӗн 30-мӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ.